Pankhawng chimhmui hma thak ka phomh. Alu kha a phum in ka chumh le ka chuah le ka van par. Ngachoh kha ka van rawh le tikhan ka van paih le tlawmpar tlawh ah khan ka phomh mi kha ka paih. Khan a hang te kha ka van cuar le a van kham pah nawn ka van ti ah khan zawngṭah ka ziahmi te kha ka van paih le a hmin le hmin lo cu mah duh tawk si maw lam khan ka van chuan tlawmpal khan nan nan kha ka van paih. Khamphe van um seh le ṭha nain ka ngei lo tuni. Tete khan ka van hlor ve. Hlor hi kan uar ngai cio lai dah tiah ka ruah. Laimi nih cun mu hlor phunphai kha chiti kan rak ngeih lo tikah khan cutluk in kan rak hlor tawn tikah khan a kan suai kan kaa nih hmette eimi cu mu kha thaw bak. Tu hnu ah cun mah pawl kha duh deuh si cu ti. Anthor tihang ka van so chih, ngapih ka paih, anthor ka paih, buh ka chuan ciami a hminmi ka paih, makha khan ka neihmi ṭukṭak kha ka van paih le a tlawh ka hngah thluahmah le hamhmai ka paih, makha ka hei so ning si maw. Anthor cu duh tim paoh so ngah ko na khan ti kha ka hei langhter chih bia kha.